Jiwani. Jiwani. Jiwan. Twari babiri ikinga. Bako.
uyu si Cuma jewe mbonye ubunyene yasaze ngaho. Cuma yarasaduye. None byagenze gute Cuma kugira ngo asare? Ntavyuzi. Cuma yarasaze. Oya ntavyuzi. Nje navyonzi. Cuma ujya mugore wiwe. Bavyaranye abana bane. Bane. Mu bana bane bose bavyaranye. Nta mwana numwe wiwe arimwo. Oya reka. Ndabikubwira uvyemeye. Jiwane wewe dupfa kubesha. Ndabiguhe. Umwana wa mbere yamuvyaye ko na mwene wabo ujya mukuru wiwe. Ujya bavukana na Cuma. Ego ndaketse. Umwana wa kabiri avyagwa n'ujya muboya akoresha mu nzu. Haje nta mwana numwe wiwe ari umugore amaze kumubwira ukuri. Jiwe ndakubaza. Ugomba kumbwira nta ninuso afise ku mwana nta kuguru nta gisusu nta mugongo nta n'ugutwi. Ahubwo je ndibaza ko Cuma atavyaga. Nta mwana numwe wiwe nibaje abana bavyaye n'ujya mugore wiwe arimwe. Burya umugore wiwe yamubwiye ukuri. Yamubwiye ukuri. Umugabo acana. Ndumiwe. Namana kubya abagabo twarenganye. Muri bajya abana bane. Nta n'ugutwi, nta n'umunwa, nta n'iginyo bya Cuma birimwo. Nta mwana numwe muri bajya abana bane bavyaye n'ujya mugore afisemo. Umugore yamubwije ukuri. Yagiye kubimubwira umugabo yacaturubura. Gwera ubu Cuma yarasaze. Yikorera ivyatsi niruka mwibarabara. Namana kubwira. Abagabo twarenganywa. Ugasanga abana urareze wa mbere wa kabiri wa gatatu ukigisha bakiga amashuri nawe nta n'umwana nta nawo arakwiye kuba wishira hamwe urwanwenga reka kuntwenga none gatana navyo arakwiye kuba wishira hamwe rivugira abagabo amashamwe y'abagore aruzuye nuko aruzuye mbwa y'abagabo ntayo ni ngorane uyu none ko akwiye kugira nawe abamufasha none gasahu wewe uyo mugore basi bamukoreye iki ivyo birabaho nawe nacemeza kujya mugore wawe abagabo turarenganywa nawe nacyo tuzi ngo tugende byaraheze byaraheze